Tung dito pa di batajo may dito iba sama. Dam dekat sasada bawai pujum. Ubay pa di bana sada buru-buru pangurupi di bana bahen akupna. Akupni di dok Tuhan Yesus. Ganup na paulakon na niulina, iya soalan na marmaidan na palakuk bosa do. Pangalakuk do nang namapuak na sirangi. Atong na pinadumo ni dibata dan jadi sirang ni Joma. Ger Jonathan Hutapea. Olo doho maka jongjom ko di jolo ni dibata. Naupo to saluhu. Doho di jolo ni akadongan na pungudi so. Na di pangidor hando si Endaria Stefani Munte na niririk mon gabe dongang mo saribe. Olo doho maka holong ibana sian nasa roham. Doho mangulahon sian nasa gugong. Uhud mar parangiho parangena badia rapdo ibana. Naolo doho mga juaju dohot hagaleona tuksura umurang parangena. Jala na so tupa paulahom. Manak tadi konomu ibana. Paima disirang hamatean hamu sugut. Molo na usadaro hamang udui salu naik. Dok ma halus. Molo. Adalah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Di pasu-pasu, jala diramuti Tuhan tebatama. Di sodakon Tuhan tebatama pembina Tuhanmu, jala asima. Di dopakon Tuhan tebatama pembina. Jala di pasaor humada bena tuton di munadi. Amin. Sudah kita merlas miroha. Saya tungas sahat cita-citamu do Panginomu gabe sadari pe nang baru sadarion Tuhan nama masuk keluarga muna. Tuhan memberkati, memberikan kehidupan yang layak dan menjadi contoh yang baik di tengah-tengah masyarakat.